Үтүө күнүнэн, үтүө киһинэн күндү биһи ютубпутун көрөөччүлэр, сэҥэрээччилэр, биһи театрбыт зрителлэрэ уонна үгүрүйээччилэрэ. Биһи бу четвертый Всероссийский фестиваль национальных театров Федерация диэн улахан фестивальга кэлэн кытта сылдьабыт. 11 сентябрь кэлбиппит, 11-ке же открытие буолбута. Дьэ бу ыраах кытар Грозный куораппытыгар фестиваль федерация этэҥҥэ уһун киэҥ айаны айаннааммыт тиийэн кэлбиппит. Бастаан Ньурба куораттан Мирнэйгэ ылы бэйэбит театрбыт массыынатынан күүскэ айаннаан кэлэммит. Онтон дьэ Мирнэйтэн Мирнэйгэ биир күн хоммуппут Мирнэй театрыгар. Онуттан түгэнинэн туһанан Мирнэй театрыгар онно ол Мирнэй театрын директорыгар ити истиҥ эҕэрдэ уонна махтал буоллун. Өрүүтүн инник өссө поддержкалыы хайыһдьарым. Онтон дьэ Мирнэй куоракка биир күн хонон бараммыт сарсыарда эрдэ тураат 10 чааска Москваҕа көппүппүт. Москваҕа көтөн тиийэн баран дьэ Москваҕа күнү быһа ырыттыбыт. Ото бастаан уһуннук сылдьыбатах дьоҥҥо уонна аан бастаан тиийбит дьоҥҥо, конечно, интэриэһинэй бэйэ буолла. Бэһиэлэ, интэриэһинэй, үчүгэй бай. Той даҕаны Москвада киһи хас күнэ сылдьыбат, дьоннор хас күнэ баар сылдьаллара буолуо, биһи биирдэ эмэтэ баран ити фестивальга ыҥырылыннахпытына бараммыт. Москванан через Грознай көтөхпүт. Ону Москваҕа тиийэммит это биир почти 12 час дуу, хас эрэ час онно сылдьыбыппыт. Онно ровно биһи туохха түбэспиппит. День города. Москва день города буола турар этэ доҕоттор. Ханна эрэ биһиэхэ анаммыт курдук ыныр элбэх киһи үөрүү-көтүү бырааһынньык бөҕө, мероприятие бөҕө. Онно дьэ тиийэммит күүскэ хааман, туох баарын барытын кэрийэн. Вот. Чэ оннук курдук оттон ол дьэ ылайан-элэйэн дальше халка айаннааммыт түүн, түүн биир чааска көтөммүт дьэ бу Грознайы сарсыарда түөрт, түөрт, түөрт аҥаарга манна кэлбиппит. Грознайбытын булбуппут. Бу фестиваль Россияҕа улахан статустаах фестиваль. Үһүс турар. Бастакы «Золотой маска» Москва куоракка, иккис Санкт-Петербурга баар, үһүс плана бу федерация диэн фестиваль буолар. Фестиваль тэрээһинэ күүстээх буолан этэргэ дылы практически бириэмэбит суох. Хасарыттан ойон турдугуттаан олох мероприятие үрдүнэн мероприятие, лабораториялар, режиссердары кытта көрсүһүү, фестивали тэрийбит организатордары кытта көрсүһүү. Именно национальный фестиваль национальных театров диэн дело это интригэ хас биирдии театр бары бэйэ-бэйэлэрин бэйэлэрин тылларынан оонньууллар уонна бэйэлэрин культуралара же көстөр уонна туохтара холобуртан маннык арахсар эбит нууччалар этэллэринэн биһи сахалар тылбыт тыр-пыр тыр-пыр-пыр диэн иһиллэр эбит э татарстаннар башкирдар инкиэнэ атын-атын но маарыннаһар кимнээххэ эрэ ш буквата элбэх кимнээххэ эрэ этэргэ т буквата элбэх дии курдук а так интэриэһинэй. Уопсайынан доҕоттор, бу Грозный диэн Баша Чеченская республика диэн ынырыктаахай киэҥ, улахан дойду эбит. Уопсайынан гостеприимнай баай дьоннор эбит. Бу манна уопсайынан туох буолан ааспытын бары билэҕит. Ону тулҕаннык эппэппин гынан баран, ол оннук иһин бартын ааһан бараннар дии, бартын умнан туран, ты, конечно, иһин биир туохтара хаала аллаҕа дии, асаада курдук хаала аллаҕа дии. Ол гынан баран, ону хас хардыы ханата сылдьыбаттар, ньиэбийдии, биһи оннук олорбуппут диэн хайыы дьуоккалар. Кэлбит дьоҥҥо үөрэ-көтө, туох да буолбатаҕын курдук, үйэлэрин саастарын тухары бу дьон сылдьар, туристар кэлэн сынньанан барар сирдэрин курдук, оннук курдук туруктаах турар. Манна олорор дьонно баран уктар, үөрэ дьаллар, брат киһи дьаллар. Ну хаддere аддьаҕай улахан дууһалаах, онно аддьаҕай киэҥ көҕүстээх, гостеприимный имба дьоннор эбит. Аты бие маннык фестивальга кытта кытта кэлбиппититтэн мин холуорта бу фестивальга федерация фестивальга икки сырытын кэлэ дьон былырыын эмиэ баччаларга Юрий Севич Макаров художественный совет руководительбыт директорбыт турубут Николай Неустроев пьесатынан муммут оҕо диэн спектакль кэлэммин эмиэ оонньуу дьыбыппыт кытта дьыбыппыт быйыл былааны Алгыс Макаров диэн отличная культура Республики Саха Якутия режиссербут, главный режиссербут тиэтэйбиттин спектакль турбута, онон кэлэн кытта дьабыт. Бу ол курдук буолан оттон бу манна бу Грознайга баар сирдэри бартын кэрийэ сатаан бараммыт аны онно баппаккабыт туохха тиийдибитэ? Хайаларга ким диэтэ? Кизиной Ам диэн хынньанар сир баар эбит. Ол былаана күөл, Луховмай күөл, ып-ыраас. Хадыр оны хадыр аны голубая лагуна не хадыр Ынырык интириэһинэй да. Но онно олаана хөтөлөөбөт, хөтөлөөбөт диэбиккин. Туону кини тыбыс тымныыга хайдах тугура, хөтөлөппөттөр. Ата маннык катамараннарынан, маннык тыыларынан иһин дьаҕан хайалар быстарыгар турар, аны үчүгэй. Бу билигин баар көрөргүт буолуо. Маннык курдук үчүгэйгэ тиийэммит дьэ. Онно баас бакка оҥорбуттар мероприятиятын. Туох баар бу Чеченская республика биллэр ырыаһыттарын, үҥкүүттэрин, барыларын ыҥыттааннар онно ыныр үчүгэй аһаппыттара олох. Тишина, Грозному снится, тишина, Нальчику снится, тишина, мне снится тишина. Тишина и на Черкесском тишина, и над Майкопом тишина. В Моздоке, в Моздоке, в Моздоке. И гармонь зазвучит над великой Кубанью. Казаки на лугу мирно косят траву. Зазвучит наша песня над гордым Кавказом. И мы вместе станцуем лезгинку твою. Оттон наһаа улахан махталбыт буоллаҕына Министерство культуры Республики Саха-Якутия. Министерство культуры бу биһитин өйөөн хаччытын проездпытын иһин бартын көрөн ыыппытыгар биһи бу манна кэлэн олоробут. Ол иһин биһи бу, бу бэйэбит таптыыр, хаамыт чугас бэйэбит министерствобытыгар ынырыктааҕы улахан бу тохпар хака эрэн эдэр ыччаттартан барылар тааттарыттан итиигистэн эҕэрдэ бол. Уонна махтал, махтал бол. Пятьдесят лет эта улица здесь. Да? Потому что мне уже 60, а она до меня была. Значит, еще больше. Может, 59-го года. Конечно, нужно. Какие проблемы? Там спектакль Это сколько до вас? 10 тысяч, 8 тысяч километров. А как на Якутской улице живется? Весьма по кайфу. Изумительно прекрасно. Ну, я пошутил. Так что, живем как? У себя на родине живем. Да, оттуда и до конца. Ну, где-то метров 500-700 где-то. Привет передавайте своим До землякам. моста где-то вот так. Хорошо. Удачи, здоровья, где бы вы ни были, счастья. Солнца вам побольше. Спасибо. Дай Бог Пусть здоровья. Удачи всегда вам, у вас удачи. все будет отлично, на этой Спасибо. улице пусть будет Спасибо все вам хорошо. большое. Спасибо вам огромное. Дай Бог здоровья. Чакрывый духачу. Словами не передать. Эбитте. Красота. Все как на ладони. Мен бу режиссер буолан баран үлэлээбитин кэнниттэн бу аан бастакы улахан всероссийскай фестивалым буолар. Манна дьэ кытта кэллибит биһи. Ыныртык долгуйабын, ханаабар улаханнык үөрэбин даҕаны, тоҕо диэтэххинэ оттон театрдар бу биһи эмиэ Хахабыт сирин аатырда таһаара сыртахпыт дьэ. Хахам менталитетын бу манна аҕалан бу, бу дьоҥҥо көрдөрөр миһанахпар олох үчүгэй үчүгэй дьаһаныы. Онон ыныртык үөрэбит, хасан онньубут, ону бу долгуйа сылдьабыт. Дьэ, бүгүн долгутуулаах күммүт тиийэн кэллэ, өөр да өр күүппүппүт. Хас да ый буолла күүппүппүт. Эрдэттэн уже биллэ. Онтон ол аны декорациябытын хайдах аҕаларбытый, тугу гынабытый, хайдах гынабытый диэн кэпсэтии, толкуйдааһын бөҕөтө буолбута, мунньах бөҕөтө буолбута. Онто хата быһаарсан бу Федерация фестиваль тэрийээччилэрэ уонна Чеченскай театр, национальный театр туга заведующий постановочной частью или столер, столера буоланнар телефонунан художникпыты кытта кэпсэтэннэр быһаарсаннар хата сөбүлэспиттэр да онно бу биир ата основной декорациябытын бэйэбит оҥоруохпут диэннэр сөбүлэннэрин биэрэннэр һуу хата үчүгэй баайдык эскизпытын туохпутун бартын ыыта охсон түргэн баайтык оҥороннор бу коллекция да бартын бэлэмнээн хахалы көмөлөөхпүтүн бу боруотабытын ааммытын барытын эскиһинэн туоҕунан үчүгэй баайтык бартын оҥоро эстилэр ол иһин хата ол өттүгэр улаханнарыттык көмөлөстүлэр Бэйэбит буоллаҕына тоҕо кыракый көстүүмнэрбитин, остуолларбытын, аппытын илдьэ кэлбиппит. Бу онно бу бэһээ монтировкалаабыппыт. Бириэмэ олох спектакль бөҕөтө буола турар, ол иһин бу буолуон иннинэ күҥҥэ киэһэ эрэ өттүгэр ити маны кэпсэттэххинэ, тойдоххуна маннааҕы үлэһиттэр эмиэ олох хас күн аайы түүҥҥээҥи үлэлииллэр, ол иһин ылайаллар. Онон бэһээ кэлэммит монтировкалаабыппыт, хата манна навстречу бараннар Киэһэ кэлэн монтировка. Сыаналара ынырык улаханна. Биһи театрбытын этэргэ дылы үс күммүт башынныр улахан сыаналаахтар. Онно биһи декорация пахай Детсадка оннук туох оҕонньорун курдук. Иэдээн ону бэһэ урукку туоппутунан инди курдук маннык кыракый камерный туох оҥоратаабыппыт. Кулисалар эйэндэрби киллэрэммит маннык квадрат туох оҥоро Оо, онтукайбыт аһар улахан сыана буолан олох ортотугар барты киири аалан башы бартын бөөлээст. Этэргэ дылы бу сыана барты кулиса улаалы. Ол биһи улаана бу бэйэбит декорациябытынан хайааммыт оҥоро тэҥнээммит. Пахы, онтукайбыт дьаабы да көстүүтэ. Онтон ол кырата буккулуу, хайдах гынабыт, хайдах гынабыт диэн иһин токкуйдаан токкуйдаан таһаардыбыт бу сценографиябытын, эйтин сыанабытын, декорациябытын бартын турар. Хата иһин орон оннугар түстэ. Улахан да сыанаҕа киһи онньуон сөп. Оттон оттон үчүгэй бүгүн бу бардым көннөрөн, билигин кулисабытын барытын көннөрөн, көстүүмнэрбитин барытын бэринэн, декорациябытын туруоран, уоппутун-күөспүтүн, тыаспытын-ууспутун барытын настройкалаан оҥорон бараммыт кыра-кыракый билэн технический прогон оҥоруохпут түргэн оҥостук. Турукка киирии артыыстарга оннуттан хааматы бэйэлэрин ис настройдара, санаалара, Онтукаларга хаттаайа. Онуттан репетициялаан баран 12 чааска таххаммыт спектакльбытын көрдөрүөхпүт. Тугунааты бинера. Тугунааты. Биһиги үс буоламмыт костюмердыыбыт. Бу туох баар оонньуур костюммутун барытын өтүктүүбүт, дьаһайабыт, уурабыт, артыстарбытыгар бэлэмниибит. Маладьыстар. Маладьыстар. Костюммут наһаа элбэх, үс буоламмыт сылдьабыт. Эп. Рома. Сыанан хайда? Сыанан хайдаҕай? Сыана үчүгэй. Бэйэбит сыана муктаабыта көрөннөр. Эбэттэри биһи буоллаҕына бу Грознайга нуучча театрыгар бу билигин туох бу монтировка буола турар. Сотору ол кэннэ репетициялиэхпит, онно бэлэмнэһэ сылдьабыт, долгуйабыт. Дьэ онтон аадьы атмосферабытын тутаммыт бэйэбит тохпутун көрдөрүөхпүт. Бу манна да, Леня. Манна болаана де арыттаргына. А? А? Ага. Оннук гыныаҕа Ты хочешь разделить, да? Не-не-не, я просто, я, короче, крест-накрест, наискосок бил, чтобы... Ну, он, чтобы вот эти На все кулисы заливают. не А, закрывали. А то грязь нам не нужен. Манна кыттар театрдар бары спектакль иннинэ национальный музыкаларын музыка буолла звоноктарын буллар онна бээлэрин тылларынан көрөөччүлэргэ этэллэрин иһитиннэрэллэр биһиэхэ бар стас онтукабытан иһитиннэриэхпит так маны холбоотохторун атта мин барарбыттар быһылах маннык гынабын маннык кыһыл от тыктаҕына хаҥырабын От күөҕү тыктаҕына хайыбын. Так, ага. Иван, здравствуй. Маннык наһаа чувствительный үһү ыраахтан хаҥар диэтилэр. Иван, здравствуй. Ну, дружище Иван, как в городе побывал? Разве что в карты выиграл довольно, да запил. Три дня беспробудно пил, так и узнал, что выиграл. Эбээ Маайа Грознайга. Эбээ Маайа хаһан да манна кэлин диэн санаатыгар буола да. Бу сылдьыбыт боруобаһар билигин тиийэҥҥин ютуб каналгар биир эмит чеченскэй остуоруйаны ааҕаар. Хахалыы переводтаан баран. Тылбаас баар буоллаҕына хайыахпар гынан баран билигин оннук наһаа авторскай права диэн баар да улаханнык аахпат да буолла. Арай библиотекэлэр биэрбиттэрин ааҕыахпын сөп. Ону даҕаны билигин пока бириэмэ суох курдук. кыайар уола кырдьык даҕаны киирэн кэлбит тухайдах дуу? Тугу мээнэ баллыгырыыгын? Мин өлөрбүн кэтиэн сылдьыбыт эбиккин дии, эрэйдээх оҕолоор. Зал уотун биэрэллэрэ буоллар, зал карточка Зал биэрбитиҥ? Зал, Өртүгүн таһа баттахан манны онтон дьөһөө хаан Бу фестивалы кытта бу манан бүтэ албакка, тэйсэ албакка доҕордоһон куруук кэлэ-бара маннык бэйэбитин эмиэ көрдөрө, атын дьоннору көрө именно это бу малый театрдар бу, национальный театрдар була. Олору кэлэн төһө хайдан иһэллэрин, төһө таххан иһэллэрин, ол иккилии буола-буола кэлэн көрөр механыкпын решую буолар. Тоҕо тоже бараларын кытта билсэн, бары уже доҕоттор бу курдук буолулар. Ким эрэ маннык остуолта турма маннык гынан иһин хабат этиһэн иһин. О, утурun бэйэ тухтара крутой тухтара нарылы ба. Эн биин абынын. Турум мисен сен агыл. Ага. Это просто техничный вариант. Хайдах кэпсэппикки табара буолла, бу дьахтар сүрдээх сириксэн дьахтар дииллэрэ. Хас түгейиппытын матан биэн олорор үһү. Омуннаах баанньа мин буолабын, мин. Так, онон Оо, дьэбэт тоҕо эрэ туох диэх баҕайыный? Мин этэбин, сатанар буоллаҕына холбоһук. Мин этэбин, мин этэбин, сатанар буоллаҕына холбоһук диэн. Тугуй? Тугуй, тугуй? А? Букатын бардаға барақсан абағы жақтар этен тыынан халын оспади өлбүт киһини ыңырбаппын мэнэх мэнэх саҥарбаппын Отом маһым чэлгийбитин, күөх халлааным халлыбытын. Эми саҕайаапыт хана бутуй ол дии. Эһите саҕай. Оттон өлөн таҥараҕа бардаҕа дии билигин дууһата кайга чугаһаабыта буолуо. Была паскуда. Кыдьаас, били маҕан сөбүлэспиппин ахтыахпыт дуу? Чэ, давай. Уолахан, аскы тириэт. Чэ, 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 этэҥэ. О? Өссө кырдык сыхпын наһаа не буолбат эбит сейчас. Ой, бабат бык Дьэ, бу дойдуга иккиспитин кэлэн турабыт. Уонна улуу убайбыт Николай Неустроев айымньыларынан. Ол иһин эмиэ дьиктилэрдээх. Ону таһаама главное биһи бастыы кыайыыбыт диэн уже бу манна талыллан кэлбиппит ити уже кыайыы. Бу манна конкурснай буотах. Ити хаамай быта биһи конкурспут ити отборочный туга буолла. Ону биһин талбыттара, ыҥырбыттара, аасыппыт, кэлбиппит, ити вот уже кыайбыппыт тем Уже кыайамма кэлбиппит. Ол иһин манна барбыт уже үчүгэй, ол иһин наһаа оннук кииссе хатааһын курдук буолбакка, доҕордоһуу сыһыаны улаханнык биэриэххэ наада уонна барыларын убаастаан, манна кэлбит дьоннору убаастаан, кинилэргэ бу бэйэбит хахабыт сирин бэйэбит бытовой олохпутун, хаха хахабыт сирин хуруйааччыларын хайдах хуруйалларын иһин туһунан көрдөрөөһүн национальный театрдар туохтара буолла ол иһин фестиваллара буолла дьэ. Ол иһин оннук курдук. Оннук курдук туохтаах онньуохха наада. Онно таһаама главное олох ыксаабакка Тойхан хахалар буотах көрөөччүлэрбит. Ол иһин өнөрүк интэриэһинэй буолуо кинилэргэ. Ол иһин хаҥаргытыгар иһин чокка хаҥаратыахха наада. Ити Юрий Алексеевич эмиэ эппитэ. Мин өссө биирдэ эмиэ хатылаан этиэм. Биһи хахабыт тыла атын дьоҥҥо ынырык кыраһыабайдык иһиллэр. Ыллаан хаҥаран эрэр курдук. Ол иһин атын омуктар туохтарынан буккуйуман биһи туохпут иһин бир атын биһи хаҥарар туохпут. Хороту киэнэн быр дыр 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 быр быр диэн булар биһиэни уһуннук плавно ыллаан хаҥарар. Ол иһин именно бу хаҥарар туоххутун үчүгэй баайдык чокка хаҥаран манык доргуччу кыратык манык паузалаан манык истэ түһэллэрин курдук буолбакка дии особенно бу ким Ромаҕа этэ чокка уонна билигин буллана сыанабыт улахан баайа ол иһин хорохто башараах баай олороллор инэбит ол иһин больше манык жесткытынан оонньуһатан жест киэҥник уонна соһойгутуң улаханнык соһойманы кыратык ой им буолбакка а инник көрүш омуннаах оҕустук Ага, утрированно оонньуохха наада уже. То есть бу былыргы театральный прием бу былыргы урукку. Оны умнуллаабыт, онто билигин бу биһиэн хөргүтэн эрэр. Ол иһин адьахай механакпар интригэхтэр дьаһанам. Онон чакытаатын бүгүн ылан күскэ биэрэбит, киэһэ күскэ заябыт, закрыдялан барабыт хасын үөрэ бараала. Аны бу кэнтэн бүттэ, бу кэнтэн уже иккилии сыл буола-буола буолар. Ол иһин аны хаһан кэлэрбит, кэлбэппит да биллибэт. Ол иһин олох күүскэ биэрэн бараммыт бараабыппыт. Онон чэ, кытаатын бары да долгуйабыт дьоно чуубаатык бары чуубаатык кытаатан энергетика хака энергетикатын көрдөрөн эрэ ханна баар этэй дии чэ чэ Чэ, кытаатын. Северостинский, Северостинский академический театр в лице главного режиссера Сабанова Тамерлана желает удачи Якутскому театру. Спасибо. Спасибо большое. Я скажу на якутском языке. Чечен народугар киэҥ, улахан, тымныы, Ахабыт сириттэн Уруй! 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 Махтал! Да. Барда бүттэ. Оҥоруохтаах ыалбытын барытын оҥордубут, ситиһиибитин, ситиһиэхтээх сыалбытын барыта ситистибит. Барыта бүтэ аалла. Бэһээттэн хас да ыйы быһа кэтэһэн-кэтэһэн, долгуйан, айманан, сүүрэн-көтөн, үлэлээн-хамсаан кэлбит туохпут бэһээ буолла дьэ. Бэһээ да көрдөрдүбүт спектакльбытын. Этэҥҥэ барда. Та биһи оҥоруохтаах туохпутун оҥордохпут. Самое главное, бу манна кэлэммит бэйэбитин көрдөрдүбүт. Онон үчүгэй. Та главное ити ыҥырыылаах кэлбит жюрилар үчүгэй батыллары эппиттэрэ, сөбүлээбиттэрин иһин биллэрбиттэрэ. Ол иһин хадда эрэ Хэпкэ кэлбит эбиппит диэн санаа кэллим. Үчүгэй. Киһиттэн эйигин маннык бу театрбытын, испэктээкилбитин, бу артыыстары үчүгэй тылларынан саҥараллара үчүгэй баа буолла дии. Ол атыттан ити туһугар үлэлиэххэ наада буолла. Үлэлиэххэ наада буолла. Хайдараттан бу манна эн уһуннук ыттыбыт. Ол тухары Кылайыы да баар этэ, бу климата даҕаны, климатизация да диэн баар этэ. Онон бартын туораан, бартын ааһан дьиэбитигэр барар баҕа санаабыт элбэх этэ. Эрдэ барбыт киһи уже этэ буолуо инде хаһан барар бириэмэбит хаһан кэлэр диэн. Онтон бэһэ Москваайтык Шөббаатык закрытие оҥорбуттара. Чеченское море диэн ааттыыр сирдэрэ баар эбит. Улахан баай күөл. Ол онно туох турар? Уу ортотугар улахан баай ресторан бар. Ол онно парус диэн. Ол онно үчүгэй баайдык барыбытын мунньаннар, киһи бөҕөтө ыҥыран, ырыаһыт бөҕө эмиэ концерт бөҕөтө оҥороннор онно түмүктээбиппит фестивальбытын. Ас бөҕө аһатан, үөрэн-көтөн, эҕэрдэлээн, туох баар чечен омук артыыстара бары кэлэн ыллаан, туойан, үҥкүүлээн, үөрэн-көтөн түмүктээбиппит. Оттон ол иннинэ филармония дьиэтэ баар улахан баайа. Ол онно торжественное закрытие буолбута. Хатыҥ баар, доҕоттор. Грознай ортотугар. Грознайга турабыт. Бу билигин бараары турабыт. Бириэмэни да этиэхпин сөп. Тоҕус буолуо, 20 мүнүүтэ хаалла. Билигин дьэ Заур кэлиэ, кураторбыт. Уонна дьэ бара хомунаммыт, бара тэринэммит хумкабытын иһин бартын бэлэмнээбиппит. Билигин дьэ самолеппутугар олордууттааны көтө турабыт. Москваҕа тиийиэхтээхпит. Онон онтон бу дойдуга улахан махтал, өссө да кэлиэхпит, өссө даҕаны билсэ сылдьыахпыт, доҕордоһо сылдьыахпыт, кэлэ сылдьыахпыт, бара сылдьыахпыт, барытын хайыахпыт. Онон онтон бу билигин өссө манан бүппэт. Бу Грозный кэнниттэн дойдубутугар тиийэн баран 2-3 күн сынньанан бараммыт салгыы Хабаровскай куоракка Дальний Восток фестивалыгар айанныыбыт. Көрсүөххэ диэри!